Kamwa da jooh leh na uwi u snem cha uwi, yang miet yow pdiang ya u snem thymme ha Jowai da man ko kawa kmen wa chongchit. Deiwa mih kiwa chong chnong ha jar jar ki dong ki chnong, kiwa da pynman ya i lehkmen, deiwa thang ya ki bonfire kamjooh ki pynwar ngiai da ki chad ki rwai wa kiwi de wa da e da ki khon ki chnong ki thaw. Hawa yoh u lai sakhi ha ki kattu katni ki thaw da yoh ya i deiñ wa kyrooh, heiwa da ku ki diah mai ki khynroo khyllood ha ki rynsan wa da pynkhreh yow pynyoo ya i sap i phong yong ki, wow rwai, wow chad, wei wow tem u put. Da pynkup burom leh ya ki khon ki chnong kiwa da jop ha kiwa boon ki kam wa da leh ki ha u snem 2024, nadooh ha ki kam sports wa kiwi de, kiwa da wanrah ya i nam ya ka chnong ka thaw, kamjooh ha ki yakob wa da pynman da jar jar ki chnong ki thaw. Iwa rap kyrpang toh ya ka Lion Mission Compound Dorbar Chnong, kawa da sdang ya i lehkmen dap 60 snem namo ka Diamond Jubilee, kawa da wan wow sakhi da u W R Kharlukhi MP kam u kongsan. Hadien wa kut ki lehkmen da ya mih leh wow lai chad miet kam chibynta wow lehkmen ya u snem thymme kamjooh yow e khublei ya u snem warim. Neiliang i ha u wyrta leh da e khublei snem thymme ya phi waroh, wa uni u snem thymme u yoh phi ya wa angnood phi kamjooh yow poi phi cha ka thong wa da booh. Hello. The three cheers.